Da. E povere 9. Inutile. Charmi volas. Ne preni la armilon, tis mi usis pli la sagoi. Ok. Ne. Tio ne sa bona comenzo. Ancora estas diabloi qui estas croma malfacileco dum ci tiu batalo. Sed ĉu tiu diablo jes batalas contra la sagojanetoj kaj la aliaj jam mortis? Mortis la diablon. Oh, mi ja preskaŭ mortis mem. Ĉu tiu estas morta, tiu malamiko? Ŝajne ja. Bone. Nu, sufiĉe bone. Ŝajne ankoraŭ estas pliaj boteloj. Mi pensas ke mi forgesis preni tiujn lastfoje. Do eble estas bona ke mi mortis. Ĉar mi apenas iom da damaĝo per tiu ĉu estas lafo, sed ne tiom ke ne valoras, ne indas preni tiujn botelojn. Do jen la viroj, la venonta etapo sekvonta. Ŝaltu la ŝaltilon, foriru, kaj nun mi devas atenti iomete kaj poste ŝalti la nu la ancora se salti lo mi supposto che se ne aspetta stia prendi la armilon che non mi batalo ah il ne può strafi mi de tie che mi ha ilin bone ti è stato buono comincio. Da ci tiu parto. Alia mortis. Devas esti pli en la je la dekstra flanko, sed ankoraŭ estas almenaŭ unu en la je la alia flanko, ŝajne. Ĉu tiu prenos min? Trafos min? Ne. Prenos min. Okay, mi ne devis zorgi, ŝajne. Okej. Venu, mi vidis vin antaŭe. Mi povas eksplodigi tiujn bombojn, mortigi ĝin, mi pensas. Jes, mi aŭdis ĝin morti. Se estas alia tie, ankaŭ morta nun. Kaj estas alia tie. Zorgu. Okej, ĉu tio estis la lasta? Jes. Bone, mi pensas ke fakte... Nu, ĉu estas pli bona ol lastfoje? Mi ne certas. Ne, estas malpli bona, ĉar mi havas nun ne tiom da miaj kugloj por ĉi tiu blua armilo. Sed preskaŭ egale bone. Kaj nun, ĉu mi prenis tiom? Tiom? Mi havas la ideon ke ne, sed... nu, ŝajne tamen ja. Okej. Do, denove mi bezonas... ĉi tiun kaj ĉi tiun kaj mi iru. Ha, ili ancora estas tie. Ili estas kune, kunai. Tio doloris. Mi prenu... Mi preparu tiun... Mi provu mortigi la dextrajn du unue.
Unu altiui mortis iam. Yes, anca tiu mortis. Yes, ok, de renove ili estas mortai, kai mi pensas ke tio iam signifas ke, yes, la porto malfermiĝas, do mi rapide iru tien. Ancora estis tiu tornado, ĉu estas? Yes, nun estas for. Ok, mi provu batali ilin ĉi tie, dum mi ancora estas travidebla. Zorgu, ĉar ili povas ancora hazarde trafi min, do mi... Jen. Attentu. Oh. Oh, mi denove estas videbla. Mi presca estas morta. Mi presca ne rimarkis tion. Non estas suficiente spazio por la cranio e por trafi min denove de malantaŭe. Bone. Ancora devas esti, mi ne scias, inter kvin kaj dek virinoj, sed... Unue faras pli bone... iras pli bone ol lastfoje. Mi volas ne senintence uzi la teleportilon tie. Okej, estas pli foro, mi pensis. Ne, mortu. Yes. Ah, mi volis pafi du fojojn. Ne. Iru. Pardon, mi ne parolas multe, sed estas tiel... timiga situacio. Yes, fin mi bezonas. Ok. Ups. Ĉu la viroj estas mortaj? Estas pli da viroj de malantaŭe, mi jam vidis ilin. Jes, ankaŭ tiu mortis. Okej, bone, do mi... do mi premis la malĝustan butonon kaj la ludo iĝis tre eta, kaj mi ne povis bone vidi kion mi faris, do mi rapide konservis ĝin kaj reŝargis, kaj nun mi povas denove vidi. Do jen, tiuj fakte estas kranioj, sed ili faligas ovojn. Do tio verŝajne estas unu el la kialoj, kiam mi kaj mia frato pensis kiel infanoj, ke ili fakte estas ovoj. Ĉar kompreneble, se faligas ovon, devas mem esti ovo, ĉu ne? Tio havas senson. Do bone. Jes, ŝajne nun tio estas tute... secura kaj mi povas nun iri al la sekvonta ĉambro. Momento, mi montros nun estas strangforma ĉambro tie. Kaj nun fakte mi jam scias ke estas nenio plu, ne estas aliaj danĝeroj, sed estas multaj aferoj ĉi... multaj aferoj, multaj aĵoj ĉi tie, kaj mi volas preni ilin eble, sed mi ankaŭ prenos multe da damaĝo provante preni ilin, do mi ne certas ĉu mi devus aŭ ne. Lastfoje mi ja faris, sed mi pensas ke mi uzis pli malpli tiom da boteloj ol mi prenis, do mi ne scias ĉu helpis, sed mi provos tamen. Jen, estas lifto, mi forgesos pri la aliaj, ĉar ne havas fakte ja helpas, mi pensas, ĉar mi havas nun pli ol mi havis antaŭe.
Ok, donc mes provos rapide. Yen. Ok. GTL. Ah, oh, fuck. Ok, donc mes uses 3. Ok, si on l'aste en mine prenos, certi on nervous, ni ne valoras, ni inglas fari. Sed nun, yen. Tio mi havas sufiĉe multe da aferoj kaj mi trovis la finon de la nivelo kaj ĉifoje mi ja filmis ĝin do jen fakte estas la fino de tuta nivelaro post la detruo de la feraj mortsorĉistoj kaj iliaj helpantoj la lastaj el la mortintoj estas forigitaj de ĉi tiu ekzisteco. Tiui creajoi devis veni de ie, tamen, kai mi havas la ideon ke la fajra portalo de oh yes, de la magzelo de la infero malfermas al kondukas al la dimensio de ilia hemo, hema dimensio por sekurigi certigi ke pli da mortintoj aŭ pli malbonaj aferoj ne venas tra tiu portalo mi devas nu fermi ĝin iel. Do mi pensas ke mi devas iri tra tiu portalo kaj trovi pli da danĝero certe. Ĉar ĝis nun mi ludis nur la unua nivelaro kaj mi kredas ke estas kvin entute. Do mi tute ne finis la ludon entute ankoraŭ. Do jes, do antaŭ gioiu pri tio, char mi volos luli pli, volas ancora luli pli, sed por nun dankon pro via spektado, kaj ĝis alia fojo.